Já, þetta eru gríðarlega stórir atburðir sem eru að verða í okkar samfélagi og gríðarlega erfiðir tímar fyrir Grindvíkinga, miklar hremmingar sem þau ganga nú í gegnum. En leið er þetta tímar sem reyna á að Íslands samfélag sýni úr hverju það er gert og það höfum við gert áður og það munum við gera nú. Við munum taka vel utan Grindvíkinga í góðu samstarfi við Grindvíkinga. See the big cracks everywhere and all the houses are ruined. It's very sad because I'm born and raised there. Maybe something happens while we're inside. It could be an eruption while we're inside, so it's also that to worry about. So yeah, it's a very unreal situation. We gather people here in groups, and then once we get the go-ahead, we let them go. We try to keep calm so that the residents don't start panicking.